Абар шьҭа 13 шықәса ҵуеит Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеии Урыстәылатәи археологиатә институти Тҟәарчал ақалақь Џьанҭоу аҳабла иахьаҵанакуа иҟоу Џьанҭоутәи аԥсыжырҭа ҭырҵаауеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡан араҟа имаҷымкәа ажрақәа мҩаԥган. Иԥшаан ҳиера ҟалаанӡа 13-тәи ашәышықәса инаркны 2-тәи ашәышықәса иаҵанакуа аџьаз, аиха, ахаҳә, асаркьа уҳәа ирылхыз хәы змаӡам археологиатә ԥшаахқәа. Сынтәа аҵарауаа иҭырҵаауеит Џьанҭоутәи аԥсыжырҭа азааигәа ирыԥшааз анхарҭа. Аҵарауаа ражәақәа рыла, 1000 шықәса раԥхьа ҳиера ҟалаанӡа иаҵанакуа аԥсыжырҭеи анхарҭеи еизааигәаны иахьыҟоу лассы-лассы иуԥылом. Џьанҭоутәи анхарҭаҿы иԥшаан анкьа аиха, аџьаз, анышәаԥшь уҳәа ирылхны еиуеиԥшым амаҭәахәқәа ахьыҟарҵоз аҭыԥ. Ас еиԥш иҟоу аԥшаах даара иуникалтәуп, избанзар, ԥыхьа Аԥсны иуԥыломызт уи аамҭа иаҵанакуа амаҭәахәқәа ахьыҟарҵоз аҭыԥ. Абни аԥеч аҟны ҳа иаҳаԥшаақәаз, иаҳҳәап, аиха иалху ацәаӷәага абни ҳбеит. Нас, иаҳҳәап, ахаҳә лыхқәа, адыртхақәа. Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу амақьа, амақьа, уи ахатә ҵакы аман иаҟан, уажә иаҳҳәоит, абни амақьа абас акылҵәара иалаган, аха изахьымӡеит. Ажәакала, сынтәатәи ҳашықәс азыҳәаны иеиҿаҳкааз, иаҟаҳҵаз ахәыҷы алҵшәа амоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Џьанҭоутәи анхарҭа аҭҵааразы мызкы аҩныҵҟа имҩаԥысуаз аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Уажәазы археологцәа аԥшаара иаҿуп амаҭәахәқәа ахьыҟарҵоз ахыбра аҭыӡқәа. Урҭ аҭыӡқәа ахаҳәқәа рыла еиқәҵоуп. Уи иаанарԥшуеит анкьа ари аҭыԥ аҿы инхоз ауааԥсыра ркультуратә ҩаӡара шыҳаракыз. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иазгәеиҭеит, археологиатә ԥшаарақәа ирыбзоураны ишеилкаахо ҳҭоурых шаҟа ибеиоу, ижәытәӡатәиу. Убри аҟнытә ас еиԥш иҟоу аекспедициақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Адгьыл иҵоу амаӡақәа зегьы макьана аартра ԥсыхәа амаӡам, аха иахьынӡауа Урыстәылатәи аҵарауаа дуқәа ҳара ҳҵарауаа еидгыланы аус аныруа, џьашьахәыс иубаша, иахьа уаха иумбо, акыр шәышықәсақәа адгьыл ҭаҳәҳәаны иамоу ахьуԥшаауа угәы иахәоит. Сгәы иаанагоит, есышықәса имҩаԥгатәуп, ҳара ҳархеологцәагьы хазы ажрақәа мҩаԥыргоит, аха абас еиԥш гәыԥла еидгыланы ашьха шьапаҟноума, ҽакума, иахьуԥыхьашәо уздырӡом. Убриаҟара иҭбаау, ибеиоу аҭоурыхтә хҭысқәа иахьаҵкыс уаҵәы иҭбаахо, хымԥада, иҵегь иааԥшран иҟоуп. Аекспедициа анхыркәшахалак, Тҟәарчал ақалақь Џьанҭоу аҳаблаҟны иԥшааз амаҭәахәқәа зегьы иҷыдоу арыцқьара иахысуеит, анаҩс Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи аҟны ицәыргақәҵахоит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Беслан Шьхьынџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.